sortez du bain? Vous êtes en voiture? Vous avez envie d'un petit câlin, sûrement. Alors écoutez nos histoires sur Deauville, la radio. Bonsoir les enfants. Je vais vous raconter le petit nuage et l'étoile filante. Il était une fois, dans un ciel infini, un petit nuage duveteux nommé Nilo. Nilo n'était pas comme les autres nuages. Alors que ses amis voyageaient en bande, formant des moutons ou des dragons pour amuser les enfants sur terre, Nilo, lui, rêvait d'une aventure bien plus grande. Mais tout le monde se moquait de lui. Nilo, un nuage doit rester dans le ciel, disait Gros Tonnerre, le chef des nuages. Si tu descends trop bas, tu risques de disparaître. Peut-être, répondait Nilo, mais moi je veux découvrir le monde. Un soir, alors que la nuit tombait, Nilo observait les étoiles scintiller. Il se sentait seul. Tout à coup, une étoile filante traversa le ciel dans un éclair d'argent. « Oh, que c'est beau !» murmura Nilo. Mais, à sa grande surprise, l'étoile filante s'arrêta juste devant lui. « Salut, moi c'est Lyra, dit-elle en brillant. Pourquoi as-tu l'air si triste ? Je rêve de voyager, de voir la terre de près, mais tout le monde me dit que c'est dangereux. Lyra réfléchit. Alors viens avec moi. Je traverse le ciel toutes les nuits. Je te montrerai la terre comme tu ne l'as jamais vue. Nilo hésita, mais son envie d'aventure l'emporta. D'accord, mais comment ? Je vais pas assez vite. C'est pas grave, dit-elle. Accroche-toi à moi. Elle riait. Nilo se sentit autour de Lyra et en un instant, ils filèrent à toute vitesse. Le vent sifflait dans ses gouttelettes, mais Nilo était émerveillé. « Regarde en bas, dit Lyra. » Sous eux, les montagnes ressemblaient à des géants endormis. Les rivières étincelaient comme des rubans d'argent. Les villes brillaient de 1000 lumières et les forêts semblaient danser sous la lune. « Oh, c'est magnifique !» s'exclama Nilo. Mais bientôt, il sentit ses contours se rétrécir. Il devenait de plus en plus petit. « Lyra, je crois que je fonds !»« Oh non, j'avais oublié. Les nuages sont faits d'eau et l'air chaud te fait disparaître. » Lyra s'arrêta brusquement. Nilo était maintenant si petit qu'il ressemblait à une goutte. « Mais que vais-je devenir ?» demanda-t-il paniqué. Lyra réfléchit puis sourit. « Fais-moi confiance, Nilo. Ce n'est pas la fin de ton aventure, mais le début d'une autre. » Elle plongea vers une rivière en contrebas et déposa Nilo sur une feuille de nénuphar. « Ici, tu peux devenir une partie du cycle de l'eau. Le soleil te ramènera au ciel et tu pourras voyager encore et encore. » Au début, Nilo était triste. Mais bientôt, il sentit qu'il faisait partie de quelque chose de bien plus grand. Il devint une goutte dans la rivière, voyagea jusqu'à la mer, s'évapora, et un jour il retrouva les nuages. « Alors, Nilo, qu'as-tu appris ?» demanda Gros Tonnerre en riant. « Que parfois il faut prendre des risques pour vivre ses rêves et que chaque fin est le début d'une nouvelle aventure. » Depuis ce jour, Nilo n'avait plus peur de l'inconnu et il devint le nuage le plus courageux du ciel.